Impasingket ti DOST pagasalawag agbalintupay analamlami iti pagilian gapo iti angin amihan kuna ni Miss Eliza Zafaralia, weather observer anak i-record dati kababaan na temperatura iti Ilocos Norte nga 18 degrees Celsius ken mabalin pay ang bumaba depende ti kasasaad ti panawin. Imbatad na ang saan nga umabot ti single digit number ti kalami iti panawin gapo taawan tayo iti kabambantay na pasit ti Pilipinas akas iti Benguet ang nagfrost dagiti daduma amula gapo ti agdama a klima iti nasa o lugar. Nupay kasta kuna ni Ms. Zafaralia ang mabalin nga agbayag daytoy iti umuna alawas ti Marso. Idi lang na minsan nga aldaw nakaala itay ti minimum temperature nga 18.6 degrees Celsius. Balin pa nga maka-expect tayo iti na lamlami ispay nga panahon kadi aglalo iti sumarsarno nga aldaw. Pero kaan mo't nga expected nga umabot iti 7.5 degrees iti ayan tayo. Ti DJ lang expected nga inuwar iti pag-asa ket iti mountainous areas or mountainous regions po. So iti province tayo magkalidad nga at least 2 digits ti anata. Mabalin nga kasi sir, mabalin nga 2 digits na degrees Celsius or mabalin nga bumababa pa DJ 18 nga naalami idi last day nga mabalin nga umabot pa nga ngumat nga to pa DJ nga temperature. Kabayatan na imbatad na akasapulan lata ti panagananad gapo mabalin napakaalaan iti sakit iti kastoy a klima. Siyempre, so mabali ti panahon, mabalin nga datikat tigiti daddo maglalonohaan nga sanay iti panahon, aglalo iti change na ti panahon tayo kat DJ bagi tayo mabalin nga so magrap na ti sa baling nga so expected nga so mabali mo ti marik na tayo so digiti makarik na tayo ti na dumaduma nga sakit like ti cold, cough, kasi no kasir. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.